刘培元的英文教室简易表达篇第97集，我们用简单的方式来讲。那家公司是跨国公司公司大家都会讲跨国公司怎么讲？你有没有看到遥控器遥控器很简单可有些人他不太会，放轻松一点他穿着便服便装，很轻松的不是西装领带套装。你的计划什么你有什么计划那小孩的肋骨断掉，肋骨其实很容易断只要冲击力大一点因为肋骨它不是固定的它比较没有支撑点所以容易断这首诗很押韵押韵好像有点难，要怎么讲？然后我邻居有一架水上的飞机飞机会讲在水上飞机切另外一个面包给我这面包的时候外国人喜欢做一整条的切一片应该讲切一片应该讲切一片给我。他抓住我的袖子有人抓住我的衣领抓住我的袖子，这些都很简单很简单常用的英文都是生活上面常用的英文这边我每一个造句也不是标准答案，因为同样一个意思可以有很多不同造句那家公司是跨国的公司，可以讲 The company is multinational。 multi 就是很多国家的，它形容词因为这边前面已经有 company， 后面就不用加了。 The company is multinational。The company is multinational 这个是要带点卷舌national multinational。 The company is multinational。 你有没有看到遥控器？Do you see the remote control? Did you see the remote control? Did you see the remote control? 放轻松一点 relax yourself。 Relax yourself。他穿着便装She dressed in plain clothes. She dressed in plain clothes. She dressed in plain clothes. 你的计划是什么呢？ What's your plan? What is your plan? What's your plan? 这小男孩的肋骨断掉了The boy broke his ribs.The boy broke his ribs. The boy broke his ribs. 这首诗很押韵 The poem is in rhyme. The poem is in rhyme. The poem is in rhyme. The neighbor owns a seaplane. My neighbor owns a seaplane.My neighbor owns a seaplane. 另外切一条面包给我切一片面包给我。Cut me another slice of bread. Cut me another slice of bread. Cut me another slice of bread. 他抓住我的袖子 She caught me by the sleeve. He caught me by the sleeve.She caught me by the sleeve. 我们再念一次中文就不念了。That company is multinational. That company is multinational. Did you see remote control? Did you see the remote control? Did you see the remote control? Relax yourself. Relax yourself. Relax yourself. She dressed in plain clothes. She dressed in plain clothes. She dressed in plain clothes. What's your plan?
What's your plan? What's your plan? The boy broke his ribs. The boy broke his ribs. The boy broke his ribs. The point is in rhyme. The point is in rhyme. My neighbor owns a seaplane. My neighbor owns a seaplane. Cut me another slice of bread. Cut me another slice of bread. She caught me by the sleeve. She caught me by the sleeve. Multi 是很多的，像很多个百万富翁啊、亿万富翁啊 ，multimillionaire， 或者有很多个10亿美金 ，multibillionaire 啊，这是很多国家的 multinational， 就是跨国，是跨国性的啊。Company 有很多意思啊，也是公司，也是朋友、伴侣啊，去陪你的人啊，所以我们英文要养成一字多义的观念啊。所以很多字用在这个句子是这个意思，用在别的句子是别的意思，可是同一个字啊，所以没有一字多义的观念的人啊，他英文老是这边看不懂，那边看不懂，可是好像又不是单字不认识，而这个单字觉得好奇怪，解释不通。Did you see the remote control 啊？遥控器是 remote control，remote 就是遥远的、很远的 remote 啊，就像英文 distant 啊 ，distant 跟那个字差不多意思。remote 很远的、远方的 ，control 是控制啊，也可以当动词，也可以当名词，这边是名词，远方的控制或远方的控制器啊，就叫遥控器。relax 是放轻松啊，把你自己放它动词嘛。动词后面有一个受词嘛，放松啊，放轻松，谁放轻松？把自己放轻松。Relax yourself， 这边要用这个反身代名词啊，不要用 relax your 或者 relax you， 要讲 relax yourself。relax 啊，或者直接讲 relax 就可以，因为就你们两个讲话嘛，啊，叫 relax yourself， 当然更明确。就两个人讲话就 relax， 也不用 yourself 就可以。一个动词就是一个句子啊，省略掉主词、跟受词、跟补语。他穿着便装啊 ，she dressed in plain clothes 当衣服啊 ，plain 就是一般的、普通的。比如 she's a plain girl， 她是一个长相很普通女孩子 ，plain 啊，普通的。那 clothes 衣服啊，如果去掉 es，cloth 什么意思？就布料啊。如果去掉 s。clothes 动词啊，穿衣服，你看这个衣服是 clothes 名词，然后去掉 es cloth 就是布料名词，然后去掉 s cloth 就是动词穿衣服。What's your plan 啊？这个你的计划什么 ？plan 也可以是名词啊，也可以是动词啊，两个都可以。所以一字多词性，一个字很多一个字可能好几个词性，一字多义，一个字可能好多意思啊。这是。The boy broke his ribs 啊 ，broke 原形动词是 break break 啊，因为我们造句大部分用过去式，因为我们讲的时候呢，事情已经发生过了。肋骨呢 ribs 啊，还有很多牛排这个牛肋啊，那个牛的肋骨那一带有很多肉都可以当各种的牛排啊 ，rib 啊就是肋骨。或者牛排讲肋骨旁边的肉啊，它的肋骨断掉了 broke 是动词。这首诗押韵 the point， 诗是 point， 那诗人呢是 poet poet 啊，诗啊作诗啊 point 啊 point 是诗啊，诗人是 poet poet， 然后这个诗啊，这个很有诗意的 poetic。poetic 啊 ，poetic poetic 啊 ，in rhyme 就是 rhyme 本身就是押韵的意思，习惯上前面用这个介系词 in rhyme 啊就是押韵 in rhyme 这个字念不好念 ，h 不发音啊，很多单字的某一个字母是不发音的啊 ，rhyme
我邻居有一架水上飞机啊 ，seaplane 就水上飞机 ，plane 就飞机嘛，前面加个 sea 海洋啊，水上飞机啊 ，seaplane 啊，水上飞机。Cut me another slice of bread 啊 ，bread 就当然就是面包了 ，slice 是一条一条或者一片一片啊，这个面包是像吐司面包，它也是切成一片一片，切成一片 slice， 一片面包。一片蛋糕啊，再一片一片的 slice。She caught me by the sleeve 啊 ，sleeve 就衣袖啊，捉这个是抓。原形动词是 catch，c-a-t-c-h catch 啊，用过去式 caught。by 就是 by 的意思好多啊，这介系词意思好多啊。啊，这边是啊，就是在什么什么旁边啊，在什么什么地方 by 啊的介系词意思太多了啊。啊，所以我们就一起讲10个简单的啊生活常用的句子，尽量用简单的方式来表达。啊，这边已经快1000个啊，快1000个。他说：“哎呀，不错啊，我看了你很多视频，不错啊，啊，真的不错啊，我也应该感谢你啊，机会来了啊，我15个 YouTube 频道啊，你花个3分钟啊，全部都按订阅啊，就是感谢我啊。”这期讲到这里。